Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayî, ma bi yewna yew bernameyê Panorama ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyî her wext meymanê min o daîm an jî ma pîya no bername raye ra benê kek Selîm, Mehmet Selîm Uzun û awukat Feyzî Çelîkê, kek Feyzî Îstanbul ra beşdarê bernameyî beno. Şima her di zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan de bo. Xeyrî mîyan bê, ez silamî kena şima rê, temaşekerdoxanê ma rê silamî kena. Çiman ser o. Boka yanî bernameyên do weş bo. Silamî kena. Serkewten wazena. Înşallah. Teşekkür kem. Belê, temaşekerdoxê erjayî, ewro ma wazenê şerê Îran û Îsraîl ser o vinderê. Seke şima zanî, ê roja 13in, 14in ê şer ra Îsraîl, binatê Îsraîl û Îran de şer vêca. Her di zî yanî bi bala, bi fuzeyan, bi bombayan yewbîn bomba kenê. Di roj cuwa vero şer, yanî vizêr şer ame vindernayîş. Vanê agirbest, yanî agir vindernayîş bi, çiqas biramo ma nizanî tabî. Û ma şerê ney çi tesîr kurdan ser o bikero, çi tesîr Rojhilata Mîyanîn ser o bikero, ma înan qisê bikerê. Û no çî de tabî helwesta kurdan ser o ma vinderê. Helwesta kurdan ê tayîn, tayê partîyan, tayê rêxistinanê kurdan, an jî serekanê kurdan helwesta xwu eşkera kerd, tayînan nêkerd. Ma nayê ser o vinderê. Û na meha, aşmê Haziran, 29 Haziran de Şêx Seîd û embazê ey Diyarbekir de amê dardkerden. Emser serrê seyîn ê kerdişê înan a, yanî sergera seyîn a, ma nayê ser o zî binê vinderê. Ama cuwa pê ez wazena no derheq de ma yew bernameyo taybet virazî, belkî yew panorama de ma têna na mesela ser o vinderê. Belê kek Feyzî, ma to ra dest bikerê. Ez zana kek Feyzî awukat o la çalakvan o, siyaset ser o zî hem nuseno hem bernameyan de ca geno. Mi nuşteyê to ê derheqê nê şer de zî wendî. Derheqê her çîyo aktuel ser o, her bîyaye rojev, rojane ser o ti nusenî. Û hem zî ma zanî, yanî resam o, tayê fikranê xwu an jî temayan zî bi resmanê xwu ano ziwan. Vero ez tu yo nuşte nuştibi, ti, yanî hetê olî ya sunnîtîyê û şîîtîyê ser o vindertibî. Û ti texmîn ken, yanî sego home vîrdo pênî nuştî tu vatibi şîîtîyê zin sey sunnîtîyê sankî teslîmê dinya bena. Yanî o potansîyelo ke heta nika sey sarewedarte amênê vînayîş, hetê tayîn ra tayê vanî, tayê vanî direniş cephesi, yanî cepheyê xoverdayîş, sey no cepheyê şîyan wino tarîf kenî. Yanî mi rê zaf sempatîk nîno ama tu sankî vatibi no cephe zî hin mecbur o sare rono. Verê ci wazenê nayê ser o behs bikerê, tu wazenê se vajî yanî no derheq de? Nika mi o nuşteyê xwu de mi qalê no zeg xoverdişî. Şîîtî de xoverdişî esta. Na xoverdişî heta kokê ci hetanî Hezretî Huseyn, Kerbela, Hezretî Elî şino. Nika nêna heta nika tim û tim, yanî zey şîîtî sunîtîyana tim û tim, yanî orteyê ênan de, mabênê ênan de munaqeşey estê. Nika mesela hêtê sunîyê, hêtê sunîyê ê zeg nîzamê xwu qebul kenê. Ê bînî zî, şîî zî gorê ê sunîya zeg dewlet, îqtîdarê dewlet êna dest nîyo. Ê feqîra, yanî ze sinifê feqîra cî em temsîl kenê. Mabenê nênan de tim û tim pêkewtiş esto yanî. No tim û tim dewam kerdo. No dewamkerdiş jî, şîîtî eslê ci de, yanî serkewte jî nêbeno. Ama wexto zege mağlup beno jî, sankî serkewte bîyo, xwu winî musneno. Yanî sebebê ney şîîtî de Mehdî esto. Vanê Mehdî ro, vano Decal esto. Mehdî ro bêro, îşte ma bireyno. Qandê ci ya yanî merg êna rê ze şehîtey, ze wexto mirenê se, benê şehîd se, sankî yanî nê, yanî bîyê, yanî bêmerde, xwu winî hesibnenê, xwu şehîd hesibnenê. Qandê ci ya ya min nêbe, yanî nika, ama nika no dem virîya, zê verîya nîyo yanî. Nika nê demî de qewet dekewto, yanî qewetê aborî, heme çî, eskerî, sîlah, hemen dekewto Amerîka dest, dekewto Îsraîlî dest, dekewto bellî dewleta, hêza dest. Yanî hemberê ney, yanî eceba o do zeg xoverdişê xo bikiro, nêkiro. Nika tîya eger xoverdişê xo bikero se tîya de mi zeg va ki, belkî jî vajên, va no, naya tepîya ma xoverdiş nêkerê, mîyanê xo de belkî çîyêndo newe jî vejê. Nika eslê ci de Îran de verdê ney 45 serrî nê millayî amey îktîdarî ser se, verdê ci Îran de olî zey nika nêbî. Nê millayî, ayetullahî cî estî bî. Yanî nê estî bî, labelê eminê ci çinîye bî. Yanî ze sîyasî, bandorê sîyasîyê ci çinîye bi. Nêna verdê ney 45 serrî ze şoreşê viraşt emin de, Îran de. O şoreş jî sifte rojawayê dinyayî cî hemberê Rûsyayî, Sovyetler Birliği nêra rê destek da. Yanî şoreş wexto bi se, o şoreş, o şoreşê Îranî bi, yanî ê gelan de, ê şaran de Îranî bi. Ê emnan de sosyalîstanê Îranî bi, ê demokratanê Îranî bi, ê komunîstanê Îranî bi, ê jî tede bî. Êna jî şah ra hes nêkerdê yanî. Nê pêro amey pêser şah vist, ama bado nê Ayetullah Humeynî zek mîyanê xo de êna rê jî emirê ke ze derbe, yanî dewrîm nê jî, şoreş nê jî, derbe ke ê eminî xo rê ze rakîb vînay, ê jî tasfîye kerdî. Nêna îktîdarê xo jî, yanî bado hemberê Amerîka, Amerîka, çunkî serranê 80 de Sovyetler Birliği Afganîstan de eminêndo, mağlubîyetêndo gird girot. Amerîka bî ze eminê ci, ze küresel hêzêndê dinyayî bî. Yanî ze denge, ze emin o lejo serdin qedîya. Amerîka ze lîberal eminê ci, duzenê ci, dinyayî rê bi hakîm. Nika eminê nê Îranî jî qayîlî bî emin deke dewre îşte. Olî, dîn, mezheb, mezhebtî ke dewre. Wexto nîna nê olî mezhebtî ke dewre se, ê demî de, yanî dinyayê sunnî, yanî sunnî nika muslumanetî de 180, 85 ê. Sunnîtî, şîîtî 15 ê. Ama nêna şîî pêro heme yanî cawo sunnî estê, şîî jî estê. Hebê dewletan zaf estê, yanî ze 150 vêşêrî hebê dewletan estê. Îran û Iraq sifteyê nîna yeno. Nîna de Îranî hemberê Amerîka û Îsraîlî mesele Filîstînî jî xo rê emin ke, yanî ke bahne. Nêna, doçormê ney de zege eminê viraşti. Aşmîyenda şîîtî. Na aşmîya şîîtî jî eminê ci, yanî bado zeg Sovyetler Birliği vila bitepîya se Rûsya newede ra ze xwu rê hêz girot, girot tepîya se, emina jî têkilîyê xwu viraşt, yanî Rûsyaya jî newede ra têkilîyê xwu viraşt, tanê ke emin bi. Nika tîya de zek doçormeyê eminî de mesela Filîstîn Hamas, Lubnan de Hîzbullah, Yemen de Husî, Iraq de Haşdî Şabî. Çîyê winayênî ze xwu rê ze doşî viraştî yanî. Îsraîl û mesela dinyayê bînî nêra ci rê vatê ki, vatê na Îran ze axtapot a, nê bînî ze doş yê, ci yê. Îranî nê emin de, no verdê ney serr û nîm, yanî 2023 de, Teşrîn de, 7 Teşrîn de Hamasî emino êrişêndo terorî ke yanî. Xeylê sivîl merdimî, yanî îna xwu rê uca de roşanê xwu, festîvalê xwu viraştê. Sivîlî bî, nêzanayê çi ro bibo nêbo. Îna rê zeg êrîş ke, ê kiştî yanî. Nika zeg yanî Îsraîl vano ke hetanî nika, badê zeg Hîtlerî jew êrîşê de henda însan nêmerdbi yanî. Yanî bol eminê ci esto. Yanî Îsraîlî rê însan, ena nîmê însananê xwu vêşerî, ena qatlîamê Hîtlerî de vinî kerdo. Qandê ci ya tehemulê înan çinî yo. Nêna emin sifte Hamas, bado îşte doçormê ci Îran ze ney ra mesul tepişt. Îşte no serr û nîm o ney ser o emin kenê. Ez zeg texmîn kena, yanî no êrîşo nika Îsraîlî Îranî rê kerdo ya, no wena rojêna nêbîyo yanî. Peynîya ney esta yanî. Peynîya ney esta. No hazirê ney esta. Tîya de çîyêndo winayîn jî esto. Yanî mesela heta nika Îranî lej teberdê xwu de qebul kerdê. Yanî zereyê xwu de qe ci mîyanê lejî de nêbê, nîyamê rî bi rî. Nika rîyê xwu de, ze keyeyê xwu de no herb vîna. No newe jî nîyo yanî. Mesela verdê ney çend mengî mesela lîderê Hamasî jî kişt uca de. Nika tewnenê Îran jî, însanê Îranî, şarê Îranî jî Îranî ra, ze îdarê Îranî ra hend memnunî jî nîyê yanî. Tîya ra jî belî beno. Uca de mesela emin de Mossadî xwu rê wina rêxistinê viraştê yanî. Sîlehanê xwu uca de virazeno. Nika mesela emin de Îran de ma vanê mesela ateşkes ya jî agirbes esto, ama hewna nika Amerîka heme ca gemîyê ci yê uca de, teyarê ci yê pawenê. Îrano hewna, yanî Îsraîlo hewna emin de hawayî yê ze Îranî kontrol keno. Îran de, Îran mesela agirbestî jî Îsraîlî rê xemê ci nîyo zaten yanî. Mesela ma o emin jî vînay. Hamas de, Filîstîn de, Lubnan jî ma vînay. Uca ateşkes kerdê. Bado fina eminê xwu kerdê yanî ze êrîşê xwu kerdê. Îsraîl Ma reyna qal kenî, agirbest beno, ez qisa xwu peynî vaja, Îsraîl aslê ci yanî bandorê eminê ci nêvano yanî ez cayê de erd bigîra, vano wa ewlekarîya mi emin bo, saxlem bo. Qandê ci ya Amerîka jî giroto peynîya xwu, zaten Trumpî jî va yanî, va ma û Îsraîl ya zey pê ya yanî. Wexto ke ê teyarê xwu riştî se, va ma jî, ma dekewtê herb. Yanî va ma ya jî herbî mîyan de zaten. Qandê ci ya yanî ze qiseyê Trump vano qalê agirbestî keno jî hend yanî kes nêşeno bawerîya ey jî bikero yanî. Nika wina vaca, ma bado dewam keno. Belê, spas. Belê kek Selîm, yanî mamosta Feyzî, yanî behs kerd hotê, yanî aşmê desin 2023 ra nat Çi bi wina eyseno ke Îsraîl, yanî qolî ahtapot şikitî, an qerfinayî, nika wazeno bireso sare. Yanî gorê to esas, yanî armancê nê erişanê Îsraîl, nê herb çi ya? Yanî eger wazenî ti zî teologî, mesela şîîtî û Îsraîl, çi sunîtî ser o tu wazenî vajî, vaj, ama te, yanî gorê mi, tabî, yanî Îran, yanî taybet bi mesela şîîtî xwu rê kerda yo hacet, yanî wazena, yanî vila bo, emperyal amacanê xwu yê emperyal biyaro ca, şîîtî xwu rê kerda yo hacet tabî kî. Kerem. Seyîd Xan, persê tu persa muhîm ê û ca de bî. Û destpêk kek Feyzî zî ca de bi, ez wazen çend noqta de çîko kek Feyzî va temam bikirî. Yanî mi gore, tabî mi xwu gore de teolojî wendo, yanî tarîxê Îslamî zî mi wenda. Mi gore Şîa xwu mîyon de, beynatê Şîa û çîyon de şerê îqtîdarî yo, yanî sere ra, wextê xelîfeyon ra şerê îqtîdarî yo. No şerê îqtîdarî de eyêk cuwa pê Kerbela ra pê bî Şîa, yanî terefdar Elî, înan vîn kerd. O roj ra heta ewro Şîa xwu mexdûr vênena, xwu neqê û ma ci vênena û xwu segnîye terefdar eyêk zulm, zordarî vênenî, heq, huqûq, edalet eyin paraznena, xwu wina vênena, heta tonî sol versiyonî ya zî Elewî ma yê Dêrsimî zî no versiyon de von Elî zî tede, Elewîtî, serewedartiş, qarşî zulm, zordarî, neheqî, edalet, heta von qarşî, seg ma tirkî von sömürü daxî, heta yanî sinifsal yo çîz von ci. Ama mi gore şerê îqtîdarî yo. Ama uca de nimend, sere şerê îqtîdar dest pêke. Uca ra pê ki Farisî bî Şîa, Farisî Îslama ku Erebîstanê de vicîyê, ina Îslam ra tersê, va ina Îslama Erebîstan ra vicîya, Îslama Erebî ya, miletperwerî, millîyetçîtîya Ereba ya. Ina ma Farisan sê xelq, şarî, sê milet ma werte ra wedarena, ey ra yo çîz vicîya, yo cereyano ki rewşenbîr mîyon Farison de zî vicîya, va ma qarşîyê nê seba ki ziwanê xwu, tarîx xwu, kimlîk xwu, çîyê xwu, kamê xwu biparaznî, mecbur î ma xwu rê yo nasnama newe vênî. Şîa o roj ra bî kamê, yanî nasnameyê Îranicîyêg, tinya Faris nîya, Îranicîyêg, ya zî şarêg Îran de bî sê nasnameyê yin û kamê yina hem dînî hem etnîkî, uca ra yena. Ey ra yanî çîyo îro ben, ewro beno, yanî het dînî, het îdeolojîk, het yanî teolojîk yo bingeyî esto. Ey ra ewro merdim dîqet bikiro ki 22 dewlet Erebon îstî, çîyo Îsraîlî qarşî, yanî duştî proxy, yanî vekelatî Îranî kerde, Hamas, Hizbullah, heta Yemen û heta Sûrîye Esad veng xo nivet, ame hesab yînan. Enê dînî, teolojîk perspektîf ina mesela û tabî ene xo ser o yo tem binge û esasî nîyo ama no zî tede est û no şero dîn û tarîxî û yanî û Şîa wexto firsat dî û tarîxi de mazlumîye ra, mağdurîyetê ra tim narê waşt êrîş bikiro. Ina noxta de Erebî zaf qaşûyîne nêvindertî. Erebo ey ra cephê Amerîka de û cê xo girot û Îsraîl dir peymanê Abraham îmza kerda. Niwazin Şîa, se kek Feyzî û tu va, Rojhilata Mîyanên de sê Şîa Hîlalî hera bû. Û nê ra hem yê hem Îsraîl ders veceno. Îsraîl niwazeno reyna Faris, Tirk ya zî Ereb, sek tarîxê de împaratorîyet virêştî quwet bî û semedê emnîyet xo, güvenliğê xo, jeopolîtîk yo stratejîyîn esto. Îran nika cir problem o. Îran zî werte vicîya, ey ra yew Tirkîyîn tîye qarşî, tîye duştî. Ha, meselê Îranî, ez bir kilm vacî, meselê Îran de esasen Îsraîl semedê jeopolîtîk emnîyet xo ê tîne ewro nîye. 20 na ser, 40 na ser, 50 na ser çi bibû, nika ra tedbîr geno. Hamas û Hizbullah û Sûrîye ra û Yemen ûme her çî rar xo ser o arye da, dor ûma Îranê, Îran hem zî warê nukleer bû, ey ra zaf tehdît pîl xo ra Îran teolojîyîn de, yanî dînî çîyîn de zî Îsraîl, bîyayê Îsraîl qebul niken. Yanî a noxta de mesela beka ya seba Îsraîl. Ereb bîn qismen qebul kîn. Ey ra vêr xo çarna Îranê, Îran werte ra wedaro, pardon, Îranê biyara ya noxta hîza kî emnîyetî, jeopolîtîk güvenceyê Îsraîlî rê nêbîyo talîko pîl. Nika no şere de qismen ta hedef xo ca ardê. Ma bacî ser o vindire. Esas hedef yin ew o, no hedef de tabî mîyanî dewleton ra zî, tanîn ra zî destek û yardim geni. Û me heta rasa yew ca. Ucu ra pê seng va ma bacî ser vindire, sira yena Tirkîya. Belê, kek Feyzî, nika yanî zaf spekulasyon yenî kerden, xo tayê Tirkîye de taybetî, tayê, yanî ez, yanî tayê kemalîst, tayê nasyonalîst, yanî her wext teorîyanî komployan çekî virazinî. Îşte nika zî vanî Îsraîl îşte na plan rewna kerda, xo na plana sîyonîst a, îşte Sûrîye şi, Hamas şi, Hizbullah şi, nika danî Îran rê, wazenî Îran binat ra wedarî an zî Îran de rejim bibedilnî û dor yena Tirkîye. Tabî no binate de, yanî esas plana Îsraîl yo, yanî Kurdistano gird awan kerdeno. Kurdistano pêroyî awan kerdeno. Yanî ti nay ser o se vanî, û îta de Kurd se bikerî? Yanî partîyanê Kurdistanê Îran, zafê înan no derheq de beyanat da, beyanatê înan bi aqlê selîm bî. Yanî ne dîrekt Îsraîl hetê ca girewt, ne Îran hetê ca girewt. Lakin Partîya Azadîya Kurdistan, Partîya Demokrata Kurdistan a Îran rejîmê Îran, yanî sucdar kerd. Yanî va esas mesulî nê çîyun rejîmê Îran o, sebebê ko Îran rehat nivindeno, wazeno Rojhilata Mîyanîn de bêîstîqrarî bikero, şarê xo rê zulm keno. Heta lajî şah, yanî gazî şarê Îran kerd ke sere wedarî. Kurdan çîyo wînayîn nêkerd tabî. Yanî bi no derheq de se vanî? Yanî esas ya çîyo bîn, yanî her nê ki vanî, yanî amancê Îsraîl bedilnayîşê rejîma Îran de, êr Trump va yo derdê ma winayîn çin o va. Yanî ma niwazenî rejîmî bedilnê. Nika gama verî ma qalê Îranî ke, qalê şîîtî ke, ez ney jî zege vaca îlawe kera. Nika şîîtî wexto ke de şoreşê Îranî bi, tesîrê ci şîîtîya ser o nêbi, yanî sunîya ser o jî estbi. Mesela nika Filîstîn de Hamas sunî yo. Yanî tîya de ebe, yanî Îran tenya bandorê ci ze şîîya ser o nîyo yanî. Ze emina ser o jî, Îhwan Muslimîn, çîyê winîna ser o jî esto. Belê. Ma ney jî îlawe kerê tepîya se. Kek Feyzî, xo vîra mekir, ez belkî çend ser to pîlyer a ama tu ma wextigo kek Selîmî zono. Ma wextê ma yê unîversîte, lîse unîversîte de, unîversîte bi. Wextigo Îran de Humeynî ame, heme sunîyanî Tirkîye ê ku vanî ma, yanî îslamîstî, ma o wext ma vatên îslamcî. Alî Bulaç ra bigir, çi, yanî, Dilî Pak. Dilî, Abdurrahman Dilî Pak, o ê bînan, yanî heme roşnvîranê tirkanê îslamîst ê Tirkîye Îran destek kerd. Yanî sunîyan zî destek kerd. Kurdan mîyan zî Hizbullah jî winî yo. Zaten ey zî destegê xo uca ra girote zaten. Ya ma ney vat tepîya se, ma bêrê persta to ser. Belê. Nika Tirkîye de, ya nika ewro, vizêrî Brüksel de kombîyayîşê NATOyî bî. Yanî Trump jî uca de. Hema amey pêser. Mesela serna kombîyayîşê NATOyî ro Tirkîye de bibo. Amerîka verî 102 girotê zege emindê ci dewleta ra, nika 105 êdî bigîrê. Zege Tirkîye ro daha vêşî para bido. Yanî Ewropa de jî daha vêşî para bido. Tîya de êyê NATOyî, kes şeno wina vaco, êyê NATOyî kenê gird yanî. Ze NATO no çend serrî yo, zeg nêweş kewt û nêweşxane yanî, winî bi. Zaten verî Macronî zî verî winî vatbi. No Rûsya, Ukrayna îşxal, lejê ucayî vijîya tepîya se, NATO xwu newede ra dîzayn ke. Mesela verê Îsweç û Fînlandîya tede nêbî, ê jî dekewtî de. Mesela kes weyneno ki Zelenskî, yanî Ukrayna endamê NATOyî nîyo, ey jî rismê malbata NATOyî de ca da. Trump û Erdogan ya jî pîya risim da. Pîya ze, yanî mulaqat, sohbet ke. Tîya ra kes yanî taybet, Erdogan û Trump taybet yew ca de amê pîya het, taybet siz qisey kerd. Yanî ez ney wina vana, yanî nika ma nêşenê, yanî na qisa vanê ya, Îran bikewo tepîya se sira ro bêro Tirkîye, mi rê yanî ney, yanî no raşteya ney çin ya. Yanî Tirkîye, yanî wexto ke tercîhê xwu bikiro, o do tercîhê xwu kişta NATOyî ra bikiro zaten. No belî yo. Yanî nika mesela NATOyî de dezgehê eminî NATOyî estê Tirkîye mîyan de. Mesela Kürecik de estê, Încîlîk de estê, Diyarbekir de estê. Heme ca de nê NATOyî rê îstîxbarat danê. NATO îstîxbaratê ci dîrekt şino CIA rê. CIA jî zaten Mossadî rê para keno. Nika kiştê ra jî Tirkîye qayîl nîya, yanî aslında Îran zirar bivîno se Tirkîye ro Îranî nêpawo jî yanî. Yanî o do ci rê wayîr jî nêvijîyo. Nika ê zaten gama verî ma va na sunîtî, na şîîtî meseleyênda gird a. Meseleyênda dîrokî ya. Tirkîye jî vana ez zegi temsîlkarê emina enana, sunîyan a, winî vînena. Ma emin di vîna, yanî Sûrîye de HTŞ di vîna, HTŞ bîyo ze walîyê îna. Yanî winî bîyo, yanî ê uca de xestaxaneyî virazenê, walîlîk bînasîya virazenê, emin kenê, winî zeg xo emin keno. Caw Îran kerdo veng, Îran ra bîyo veng, ê Tirkîye ra kenê pir yanî. Ez vana yanî no jî planê NATOyî yo. Êg vanê yanî, îşte verî vatê ki Kurdistan eger awan bo, saz bo, Kurdîstan ra ado ze Îsraîl a didin bo. Winî vatê yanî. Winî suçdar kerdê. Ama kes veyneno ki mesela têkilîyê yanî pêwendîyê Tirkîye û Îsraîlî dîrokî yo. Yanî Kurda hend çinî yo. Yanî wexto ke nika mesela verdê 7ê Teşrînî eminî Erdoganî Netanyahu dawetê Tirkîye meclîsî kerdbi, o do bîyamê Tirkîye de qisey bikerdê parlamentoyê ci de. Têkilîyê ci hende, yanî nika xo rê emin o, yanî ze antî-Îsraîl nîyo aslında, antî-Netanyahu, yanî winî xo musneno. Ê ki vanê sira ra bîyo Tirkîye, nê dijmenîya Tirka, Kurda kenê yanî. Yanî vanê ki îşte ê de Tirkîye rê, Tirkîye de Kurdî rê hebê xo rê statû bîyerê. Tirkîye de, Îran de, Iraq de, mesela nika Iraq de Kurda statû girot. Nika federeya eminîyê ci yo, anayasayê, yanî qanûna bingehîyê Iraqî de cayê Kurda esto, federal o. Yanî ze sarê xo ser zaf zey dewletêna hereket keno. Nika mesela, nika winî bi Tirkîye rê çi zirarê ci esto? Zirarê ci nê, çinî yo. Heta nika çîyên de winî vijya, Tirkîye rê faydê ci esto yanî. Eger Kurdana tîya de zey aşitî bibo se, Tirka rê zirarê ci çinî yo. Ama nê nika vanê sira ra bêro Tirkîye. Yanî Tirkîye hetanî NATO, endamê NATOyî bo, sira falan ado nêro, yanî nêro Tirkîye yanî. Tirkîye ro tew ney xo rê zeg firsat kero. Nê rojî mesela heta nika zeg no proses estbi. Vizêr mesela zeg PKK xo fesih kerdo ama endamê ci hewna çekê xo emin nêveradayê. Yanî hewna ê pawenê ki Tirkîye êna rê yasa vejo, ze yasayên da ze qandê çek veradayîşî vejo, winî emin bikerê. Besê Xozatî zaten vizêr vatbi, ma nê bêterorîya Tirkîye, ma ney qebul nêkenê wina. Gerek yanî şima qanûnê vejê, gorê nê qanûna ma ro sîlahanê xo veradê, gerek ma bêrê sîyaset bikerê yanî. Winî vanê yanî, şertê ci winî yo. Kes weyneno yanî dewlet jî eminê do ci yanî hemberê ci de çîyên do winî çinî yo. Yanî sankî vatenê Ocalanî jî ê veng vijyenê yanî. Yanî zeg heta nika zaten Ocalanî mesela çiçî vato, raştê ci nêvijîyawo yanî. Mesela verî verdê ney 20 ser, 30 ser ze eminî ameyî yanî, ze Başûrê Kurdîstanî ra ze gerîlayî ameyî teslîm bî. Hevê gerîlayî hewna zere de, hewna hepisxane de. Yanî hewna nêvijîyayî, hevê jî vijîyayî, nêweş kewtî, merdî yanî. 10 serrî, 20 serrî falan ceza pawit. Yanî nika qisa Ocalanî jî hetanî nika çîyên do emin nêvijîyawo yanî. Yanî qandê ci ya ez texmîn nêkena mesela êk sîyaseto ke Îmralî de beno, dîrek nêşeno tesîrê xo emin bikero yanî. Tesîrê xo emin vejo orte. Nika no mesele Îranî rê mudahele bi tepîya se, Tirkîye tersê yanî. Yanî tersê yanî tîya de. Qandê ci ya yanî aya emnanê xo mesela Başûrê Kurdîstanî de, Duhokî de, Gare de, heme ca de operasyonanê bol girda kena yanî nika. Yanî vinderdişê ci çinî yo yanî, agerbest mesela çinî yo. Gerek kes ney jî emin bikero. Nika Kurdî jî, persa to eger derg nêbise, eminê Kurdî tîya se kerê? Yanî zek to va zaten mi rê Kurdî, Kurda, Kurdê yanî Rojhilatî, Rojhilatê Kurdîstanî de Kurda yanî rewşê ci emin bi. Yanî ne bawerîya Îsraîlî ke, ne jî heme hemberê rejîmê Îranî ze çîyê ke. Ama yanî êna hazirîya ci jî esta zaten. Yanî eminê ci finê ra gorê nika ra nêke yanî. Çunkî Îran de Ma, ez derheqê Îranê Kurdîstanî de hend, eminê malumatê mi jî hend vêşî çin yo, belkî jî ez yanlış vaja yanî. Yanî nê, na dahka de pîsporîya mi çin ya. Ez şena wina vaja, heta nika zeg êna emin ke, zeg yanî, eger emin bo, yanî Îran de, zeg Trump jî vano ma niyetê ma çin yo ma ze rejîmê ucayî degîş kerê. Ama belkî jî yanî wina bibo yanî, rejîm belkî nêvirîyo Îran de. Belkî jî yanî Îran de nê millayî yanî nê radîkalî, radîkal îslamcî şîî nê daha winî ze eminê ci nêmendo yanî ze ciwakî mîyan de ze kokê ci nêmendo yanî ze dayanaxê ci nêmendo. Nê seçîm wexto weçînayîş kenê, seçîm de bol tanê merdimî yanî ze tewrê seçîma benê. Belkî jî uca de çîyêndo newe jî virazîyo yanî. Çîyêndo newe virazîyo, belkî jî kurdê ucayî, erebê ucayî, ê bînê ucayî, belkî jî yanî Îranî mîyan de ze otonomî, federasyon çîyê zey Iraqî, zey Başûrê Kurdîstanî, belkî çîyêndo winî jî bibo yanî. O îhtîmal jî esto. Qandê ci ya yanî finê ra kurdî îşte, hebê vanê îşte kurdî wa hemen goreyê Îsraîlî hereket bikerê, no hend kurda rê mantiqlî çîyê nîyo yanî. Ray nêmusneno. Çunkî eminê însanî, yanî, bado wina esto yanî ze hêzê girdî Îran, Îsraîl, Amerîka, Amerîka ewro lej keno, tewnenê, yenê pêamayîş kenê orteyê xwu de. Ê demî de se beno, ê çicî beno se, ê gi zeîf ê, êna rê o beno yanî. Tîya de mi rê ge kurdanê bînan jî na mesela de nêşa yanî destê xwu çekirê na mesela. Mesela, min di Başûrê Kurdîstan de ze îdarê Başûrê Kurdîstanî tîya de hevê bêteref mend yanî. Nêşa yanî çîyê vajo. Kiştê ra vanê wa Îran a mesela, wa têkilîyê ma xirab nêbo, winî vanê. Kiştê ra vanê wa Tirkîye ra têkilîyê ma xirab nêbo. Ez vana yanî mesela, Kek Mesûd Barzanî zegi Rojova senî dest çeke, Rojova ya destek ci rê da, Mazlûm Abdî amey pêser. Yanî Kek Mesûd şeno, yanî mesela, nê kurda pêrna zege ulusal yanî birlik ma vacê yanî şeno yanî na ze kongreyênda Kurdîstanî wina top kero, mesela kurda rê wina çîyêndo pêser yanî. Pêser şeno biyero. Tîya de mi rê yanî Kek Mesûdî jî tîya de hend rolê xwu nêşa kay kero. Eger emin o, zege emin no xeberê vijye va Ocalanî zeg PJAKî rê xeber rişta. Yanî PJAKî zaten sifte va ma ro çekanê xwu vera nêdê yanî. O jî va, yanî, mi rê, yanî uca de eger Ocalanî ci rê xeberênda winî vato, îşte şima ro hemberê Îranî bikerê vato se, Ocalanî doğrî nêvato yanî. Ez o, Ma yenê mesela Ocalan û, mesela Ocalan û Demirtaş ser o ma qise kenî. Nika Kek Selîm, yanî no şer Rojhilata Mîyanîn de sinî yo bedilnayîş, bedilîyayîş, bedilnayîş biyaro û kurdê Îran û bi tewayî kurd se bikerî no? Sinî yo helwest biyerî? Seyîd Xan, her şer bêguman xo ra bedelnayîşo ano. Bedelnayîşî çapî yê, giranê yê, herayê yê, tesîrî yê, goreyê şerî yo. Yanî ma zanî ke Rojhilato Mîyanîyen de şerê dinya o yewin û şerê dinyayê diyine, nê şerê gird bî. Înên xo ra radîkal bedelnayîş ardî. Hem sîyasî, hem cografîk, hem etnîk, dînî, xarîteyê Rojhilata Mîyonîn bedelna. Yanî bê ê şerî mumkin nêbi ona yo bedelnayîşo bîne. Û şerê dîyin ra pê zî seba dinya de di blok bî, kapîtalîst, emperyalîst blok pê lîteraturo virîyen û sosyalîst blok, Rojhilata Mîyonîn zî benatê nê di blokon de statuko Rojhilata Mîyonîn ser o zimnî yo pîyamîyayîş bi. Yanî ne kapîtalîst blok, ne sosyalîst blok waştên Rojhilata Mîyonîn de yo bedelnayîş bi. Ama bado ki Sovyet şi, no statuko uca ra pê ho bedlîyen, uca ra pê Sykes-Picot û uca ra pê Lozan hukmîn bi de. Nika Rojhilata Mîyonîne bedelnayîşa rê tarîxen, tarîxî olarak û gebe yanî hemîle û nêrî. Ey ra tanî quwet wazenî ki bedlîyo. Yanî statukoyê wextî şerî serdî nivîyeren û zaf cîyon de darbe werdo. Ey wazenî bedelnîstîyê, Ewropa, Amerîka û Rojhilata Mîyonîn de Îsraîl û xora tabîî Kurdî sere ra se serr o qarşîyê nê mucadele kenî, statuko bedelîyo. Inî bêhemd xo, yanî tarîx inîn hat tê lewe. Ey wazên dewam bikir, Tirkîye, Îran û rejîm bînî, heta vizî Îraq û heta vizî perê Sûrîye, îro Sûrîye ya. Ey ra no şerê Îsraîl û Îran de merhale dîyin a. Yanî Îsraîl waşt vernê xo pak kir, pak kerde. Û nika Îsraîl wazeno ki Îranî biyarî yo ca xo rê çî ra veco. Mi gore hedef Îsraîlî Îranî de bedelnayîş rejîmî yo. Feqet na noxta de Amerîka û Îsraîl pîye nikerd û pîye nikinî. Tewrî nêya zî merdim zaf îtîbar nikir Trumpî. Trump va, îşte ez 14 rojî dona ney şerî, eynî şew de şi nukleer tesîs Îran bomba kerd. Nika von hedef ma bedelnayîş Îran nîyo ama Îran, sek tu dî ma Kirdî, Zazî, Dimilî vonî, maro çima darbice, ya jî şero darbice û no hale de Îsraîl taliko pîl, eger Îsraîl nê rind zono û zano ke firsat vên Îsraîl, Îran ku dewam bikiro, hedef Îsraîl bedelnayîş rejîm yo. Hedef Amerîka şartun gore o. Û helwestê, yanî tawrê Îran gore o. Eger Îran dewam bikerdên, rejîm Amerîka waştên bedel, aya noxta de. Ama Îran bend dîplomatî ma ra tarî û a raştê ma. Çi vajê ma ra tarî û ama şexsî fikir mi gore Îran tanî çî şart bind qebul kerdî. Semedên adirbestî û semêd muzakerûna pêşînen. Tonî şartî sê pêşîn, sê ön koşul mi gore qebul kerdî, Amerîka ey ra da vindartişî. Nê Îsraîl pê qîmê xo nano, von madem kî ma ardî o ca, ma biqedînin gore. Kê bêlu beno, yanî çendna dem kilm de Îranî çi tawîz do, çi şartî qebul kerdî, eke belli bibî, Îranî rê çîyo muhîm na saete de, yo qarşî şarî xo û dinya de prestîj xo bipaw, fîzîkî îmha bo, darbe wer, merdim yin kişî ey ra nîye, qarşî şar xo wina vaj ke wina von, ma zafer ma qezenc kerd, beşk inê vac û eger adirbest est se pê tesîr ma û dinya de xo sê polîtîk propaganda malzemesî nê bixebetno. Ama eger bêlu bo, na noxta de blok dewam kin, taraf dewam kin, yanî inî cê Tirkîya kom ca de benê vajî û girîye bidî. Nika Tirkîya afra tafra kena ama NATO ra nibena. bîyer eya noxta ge meseleyê Kirdo heta bibo, heta meseleyê Kirdon bibo, Tirkîya NATO ra nêvicêna, mumkun nîyo. Meseleyê Kirdon de zî Amerîka, Ewropa, NATO a raştê merdim vaco, qarşî Tirkîya Kurdon destek nêkena. Wazena meseleyê Kirdon yew şekilê de bid halkerdiş, zerrê Tirkîya nê, ey ra Iraq de israrî, Rojava de israr ken, Îranî de beno, ama Tirkîya no merhale de û yew demo vernîyê ma de zor o. Kurd bîla sebeb kun heyecan e, von dor yena Tirkîya denene. Ez no heyecan fehm ken, ama rasyonel nîyo. Yanî heyecan Kurdon rasyonel nîyo. Çîyo en xirab Kurdo rê no bloklaşma, no taraf de Kurd û cawk Tirk îtîfaqo ca gînî ters yew bîn bikirî. Eger îtîfaq Kurdo Ewropa, Amerîka, Îsraîl bo, ama bi umumî vernîyê Kurdo akerde ya. Ama Tirk îtîfaq Ewropa, Amerîka de, Kurd îtîfaq bîn de bi, ew Kurdo rê xirab o. Ez nika nêvana. Belê, spas. Nika tabî esas yanî na mesela ser o ma mevindire nêbeno. Yanî seke heme ra pêroyî zana, şima zî zanî. Ew ê ma vac qalkerdiş, pîya qiseykerdiş, pîya vînayîş Abdullah Ocalan û Pervîn Buldan û embazanê ey yê 21 Nîsan bi ez texmîn ken. Yanî bi eşkera sinî bi se nizana. Yanî uca de dest, dest hîre sayfe yo çî esto. Uca de vêrdin heta peynî, yanî Ocalan vuno Mossad 30 serr o wazena mi bikişo, û pero bîn ra vano Mossad îşte mi ra vato, ma destek danî to, yanî Kurdistan awan bikeri, mi niwaşto, ez îta cay mi hêna hol o, îşte Özal serekî Hizbullah kişto, serekî Hamas kişto, nişka mi bikişo falan, yanî persa mi, yanî Mossad çira biwazo Ocalan bikişo û Ocalan çira çîyanî wîna înan vano? Ocalan uca de vano na îşte yo plana panc merhaleyî ya, îşte merhalê pancin dor yena Tirkîya. Û merhalê çerin dora Îran da, Îran îşte binatira darinê we, pancin zî Tirkîya ya. Îsraîl û Amerîka, yanî Tirkîya binatira wedarî, o yo Kurdistana, Kurdistan awan bikerî. O zî eynî çîyan vuno, sê îşte nasyonalîstanê û kemalîstanê tirkan. Ocalan çira çîyanî wîna înan vano? Û ey ra pê zî Selahattin Demirtaş, yanî yo beyanat da, şeş madde est, yanî tay çî tê est, ama esas Selahattin zî vano, yanî o zî wina ano ziwan ke Tirkîye, Amerîka, Îsraîl, Tirkîye rê do û vano Ardahan ra heta Edîrne ma yo mileta ma îşte 86 mîlyon ma eskerî heme û ma welatê xwu qorî bikerê, paşnamê ma Tirkîye yo, madem paşnamê ma Tirkîye yo, gereka ma heme semedê qorikerdişê Tirkîye ya, yanî bixebitî. Nê çî wina ça ra yenî? Yanî kam vato ku sebo Tirkîye ku, yanî Kurd wina xwu erzinî binate, wazinî Tirkîye bipawî? Ha, nika to rê vaca, nika Ocalan malumat rind nêgîno. Ez winî texmîn kena. Nika Ocalan nika serra 1990an de PKK, yanî zaf, yanî emin, yanî Tirkîye rê darbê giranî dayê piro, yanî zeke mesela kurdîyetê jî wina bî kîtlesel yanî. O dem de Abdullah Ocalan Sûrîye de bi. Sûrîye ra destek girotê. Yanî wexto Sûrîye ra destek girotê se, zege no îştê ey rê jî amey. Yanî Esadî hemberê Tirkîye de xwu rê ca girotê. Yanî uca de Ocalan jî ci dest de bi. Zegî tesîrê ci di bi. Zatî kes weyneno Beqa Wadîsî di, wexto ke PKK şi se, PKK ya, hebê PKK ya Îsraîla lej ke Filîstînîyana pîya. Nika hebê PKK nî mezelê ci jî uca de. Nika PKK, qalê xo vîra mekirê, yanî mîyanê kurdan de wina yeno vatiş ke uca de yo generalê Îsraîl ê kurdan ra vato, yaw şima çi gêrenê îta? Yanî şêrenê welatê xo bixelisnenê, yanî şima îta çi gêrenê? Ocalan zî yanî vano, yanî mi ra vato, ti çima nê xortan şawenî îta ver ra ma danê şer kerdin? Zaten bado Filîstîn jî uca de zaten mağlubiyetên do gird gîno. Nika ê PKK jî uca ra vera Başûrê Kurdîstanî şinê, qerargaya xo benê Başûrê Kurdîstan zatî. Yanî eger o çax, yanî ê demî de mabenê Îsraîl û PKK de pêkewtiş esto. Ama no çîyên de winî stratejîk nîyo yanî. Gorê o çaxî, o çaxî PKK xo Marksîst vîneno. Zaten ê Beqa Wadîsî de çi örgütê Marksîstî, çepgerî estê pêro uca de. Yanî düzenê dinyayî ê demî de winî îcab keno yanî. Çünkü emin esto, Sovyetler Birliği û kapîtalîzm û sosyalîzm mîyan de lejên do gird esto. Nê jî xo hemberê Amerîka vînenê. Îster îstemez winî benê. Yanî Marksîzm xo winî emin keno. Zaten Abdullah Ocalan jî qisa xo de vano yanî. Vano ze no PKK ze mahsulê nê reel sosyalîzmî yo. Yanî vano reel sosyalîzm kewt tepîya se vano ze PKK jî îcabê ci nêmend zaten. Nê sedemî ano ca. Nika uca de Sûrîye de bi, Sûrîye ê demî de Îsraîlî rê ze rakîb bi yanî, ze ey rê sîlah temîn kerdê eminî rê. Nika qandê ci ya Tirkîye û Îsraîl ya mabenê ci o çax rind bi. Yanî mabenê ci îster rind bi. Bado ma emin bi. Yanî Ocalan Sûrîye ra vijîya tepîya ze Ocalan ê kitabandê xo de fina ze savunmayanê xo de vano ke ze ê ke ez teslîmê Tirkîye kerda, înan mîyan de Mossad jî esto. Winî îna suçdar keno. Zaten wexto ame tepişîya tepîya se, şima Ewropa de belkî yeno şima vîrî, şima daha rind zanê. O çax hemberê Îsraîlî de, yanî qarşîyê Îsraîlî de kurdan de wina îsyanê vijîya. Heta Almanya de, Berlîn de ze konsolosê, balyozxaneyê Îsraîlî îşxal ke kurda. Uca Îsraîlî ze îna êna rê agir ke, hîrê kurdî jî amey kiştiş. Nika ez vana Ocalan mesela heta nika ney zano, ama çîyêndo winayîn jî esto yanî. Ocalan Îsraîlî jî yanî kurdî nê, yanî ze xetayê xo aslında qebul kerdo. Ê demî de Yaşar Kaya PKK mîyan de bi. Yaşar Kaya şino parlamentoyê Îsraîl de qisey keno. Yanî ze başbakanê Îsraîlî heyet rişeno Ewropa rê, PKK rê. Yanî mabenê xo de hevê çî kenê. Yanî ze aşitî beno. Heta kek Îsmet Sîwereklî kitabê ci jî esto. Mi kitabê ey de wend. Ey de vano ke, vano Îsraîlî kurda rê tazmînat jî dao. Yanî ê kurdê merde ya. Belê. Qandê înan ra tazmînat dao. Ondan sonra kurdan de o çax Ariel Sharon, Sharonî qalê kurda kerdo. Qandê kurdana ze çîyêndo zege maruzateya xo daya, emin kerdo, bo zaf çî bîyo. Çunkî emin de Îsmet Sîwereklî vano ke Îsraîlî tede de 500 hezar, 600 hezar Yahudîyê kurdî estê yanî va. Va uca tesîrê înan zî esto. Nika heta kitabê Îsmetî çîyêndo winayîn zî estbi, ez ey zî vaja, Vano ke, yanî Îsraîlî zege temîn kerdo ke wa Tirkîye Ocalanî rê tehde nêkero yanî. Winî xeber rişto yanî. Vato yanî Ocalanî rê ze Îsraîl dekewto dewre, vato Ocalan ze îdam nêbo, ze ci rê tehde nêbo, ci rê ze güvence dawo Îsraîlî. Yanî ka Ocalanî rê wina emin kerdo. Ocalan xebera ney ra çin ya. Xebera ci bibo se gerek yanî Îsraîlî duşmenatê nêkiro. Nika Îsraîlî êg yanî mesela welatê Kurdistanî ena parçe kerdo, emin kerdo, êg ziwanê Kurda qedexe kerdo, nê Îsraîlî nîyê ki. Yanî tîya de mesela êg erdê Kurda wortê xo de para kerdo, ê duşmanê Kurdan ê, yanî Îsraîlî rê duşmanê kerdiş, yanî Tirkîye dostê kenê, yanî Tirkîye, tîya de ti vato Îsraîlî rê, ti Îsraîlî rexne kenê se, ti vanê qarşîyê Îsraîlî Îranî tepşê. Eger ti winî vanê se, ti o çax Tirkîye zaten Îsraîla pîya kar kenê. Yanî ti ro ey ra çî vacê. Tîya de qandê ci ya ez vana nê qisê Ocalanî, nê qisê Ocalanî yanî malumatê ci tayn kemî yo. Eger malumatê ci rind bibo se, belkî jî winî nêvaco. Belkî jî yanî tabî kî ma nêzanê yanî senî beno. Ama mesela Ocalanî kes şeno fehm bikero. Tabî ci rê mesul tepşeno yanî Îsraîlî ze tepiştişê xo rê. Ama yanî zeg aseno ki mesulîyeta ey jî esta yanî. Mesela ey hetanî mesela gerek ey jî gorê xo, xo rê tedbîrê xo jî bigirotê yanî. Tedbîrê xo nêgirotê, bado jî mecbur mendo Sûrîye ra vijîyawo. Ti ney ra yanî Îsraîlî sorunî nêtepşê gerek. Ama mi Selahattin Demirtaş mi fehm nêke. Yanî Ocalan gorê ci mantiqê no ci esto. Şeno yanî xo rê ze eshabê mucîbeyên do ci virazo. Ama eminê ci mektuba Selahattin Demirtaşî rind nîya yanî. Yanî nika vano ki yanî sankî Îsraîl o bêro Tirkîye îşxal bikero, ma 85 milyonî ma do piro jew bê, Edirne ra hetanî Hacerî emin bikerê. Şima pîyerin keno esker. Şima pîyerin keno esker, ma teber ra ma xelisênî la şima pîyer benî esker. Vano no tîya de mi ewna yanî taqîpçîyê ci jî bol estê. Ewna Twitterê ci, Xê ci esto. Na mektuba ci 3,5 milyon emin giroto. Zege begenî giroto yanî. Begenî giroto. Milyonana jî fina retweet kerdo. Belkî 10 milyonî însanî emin kerdo. Mi ewna bindê ci de zege emin est ya, şîroveyîn, yorumî est ya. Uca de kesî, yanî kesî ey rê qe heq nêdawo yanî. Her kesî ci rexne kerdo yanî tîya de ha. Yanî emin kerdo. Yanî rexne kerdo. Hebin ci rê kufir kerdo yanî. Ma kufirî rê qarşî yê yanî. Hebin ci rê kufir kerdo yanî. Gerek kufir ci rê nêkirê. Yanî nê emin de yanî kes şeno wina vajo yanî. Yanî nê di teney serokê Kurda, ju Ocalan, jew jî Selahattin Demirtaş, jew îşte îlegal alan de, jew jî ze legal alan de, ze serokê, lîderê Kurdan o. Ama nêna, nê rojî wina ke, nêna lîderleya xo jî qedînê. Yanî zeg duşmenê na ser o hendayê bigeyrayê, na ser o wina xebat birazê, hetanê nêşayê lîderleya nê rê hendayê zirar bidê. Êna bi xo lîderleya xo rê zirar dê. Zaten winayîn jî esto. Selahattin Demirtaşî nê, yanî nê prosesî de cayê ci esto çinî yo, o jî belî nîyo ha. Mesela Ocalan cayê ci esto. Mesela Pervîn Buldan cayê ci esto. Sirri Sureyya cayê ci estbi. Nika mesela Mîthat Sancar cayê ci esto. Zeg vatê ki êdî Sirri Sureyya merd tepîya se êdî ey vera Selahattin Demirtaşî dekerê. Nêdeke. Hepis ra jî nêvet. Ewro mesela qerarê ci emin bi, serr û nîm ravêrdo, winî mesela eminê ci bîyo. Yanî nêna jew lîder, mesela nê lîderî, ma se vajê, ma ci rexne kerê jî nê lîderî yanî. Ocalan jî lîder o, lîderên do Kurd o. Qandê kurdîyatî de zerre do nika yanî. Eger nika Ocalan zerre do se, qandê kurdîyatî, eger Demîrtaş zerre do, o jî qandê kurdîyatî zerre do. Gere nê xo vîra nêkerê. Yanî nêna Kurda rê lîderî lazim bî, nê lîderî peydayî bî, ama nêna nê lîdera bi qisandê xo ya, bi fektê xo ya, lîderleya xo jî ez vana, lîderleya xo rê jî zirar da. No aslında o zirar tenya xo rê nêda yanî, Kurda rê jî da. Ez şena ney vaja. Belê, spas, kekê ti him avukatî him li Îstanbul de yî. No ewro yo, no qerar vecîya. Tabî temaşekerdoyê ma zanî, wazenî biwazî, bizanî yanî. Selahattin Demirtaş çiqas yanî ceza girewt, cezayê amê qetî kerden, yanî se bi? Çi Nika no, netîce nika vecîya? Gorê qanûnê cezaya gerek gerekçelî karar gerek mengê mîyan de binuşneyo. Nika mesela wexto gerekçelî karar nênuşneyo se, ti nêşenê ey rê ze îtîrazanê xo jî bikirê. Ti nêşenê ey birşê îstînaf jî, ti nêşenê birşê emin jî. Mesela nika wexto ke zegê mehkema ci dewam kena se her meng ra finê ra duruşme beno. Duruşme de zeg tahlîyê xo şeno biwazo. No ser û nîmo nêşeno tahlîyê xo jî biwazo. Yanî o qerarê ci çunkî emin nêbîyo ya, belî nîyo kam ro bono dosya nêbono. No qerar nika no emin nîyo. Yanî ze qerarêndo, biryarêndo winî qatî kesîn nîyo. Belê. Êdî nika di hefta mîyan de avukatê ci rê, eminê ci dosya birşê îstînafî yanî. Îstînaf Anqara do. Anqara şeno nê qerarî bixeripno jî, şeno tahlîyê cîna jî bido. Belê. Ewna sürecê ci dewam keno, badê o jî belî nîyo. Ey de, badê ey ewna emin jî esto. Ze Yargıtay, merhaleyê ci yê Yargıtay jî esto. Ewna belî nîyo. Na tepîya top emin da, îstînaf mahkemesî da. Îstînaf mahkemesî şena nê qerarî tasdîq jî bikero. Şena nê qerarî bixerepno, Selahattin Demirtaşî tahlîye kiro jî, yanî o eminê ci esto yanî. O zegê selahîyetê mahkema winî esto. Belê. Spas kek Selîm, yanî tu persanî, yanî se bi gelo, yanî çira no waxt de nê her di Ocalan û Demirtaş wina helwest ramîyejna? Ya zaf eşkera û Seyîd Xanî, yanî Abdullah Ocalan yo paradîgma newê ardi. Çerçeveyê na paradîgma belli kerdi. Yanî Tirkîya, Vakurê Kurdistan ra heta çar parçeyê Kurdistan û qedir miletê Kurdî na paradîgma çerçeveyê tayîn kerd û îstîqamet bêlû kerdi. Tu dî, vonê, Mustafa Kemal va "İstikametiniz Akdeniz, ileri marş" von ya. Belê. Yanî nê Selhaddînî, hemşerî ma yanî Selhaddîn Demîrtaşî, sê bi hücum, çi, vato eskirî hücum kin, hücum borusu von çi vonî? Taarruz, taarruz. Wexto taarruz kinî. Yanî Selhaddîn çinya normal şarî ma ra normal însan nîyê. Merdim sîyasî zî, rewşenbîrî zî îzahkerdişî de zehmetê oncinî. Yanî Selhaddîn normal yo merdimo zekî wo aslında xo de. Û çîyî zî est, zonayî zî esto. Xo gore tecrubeyî zî esto. Wext wext cesaret zî buet ra, wext wext hêt xo zeîf teslîmbîyayîş zî buet ra qarşî PKK, Ocalan filan. Eger o mudafayê bîyer ma vîr, çi, yanî her çî nîye, ton çî bingeyî stratejîk xelet têbî ama şar ma mîyon de yo sempatî virêşt. Heta yanî tabanî HDP, DEM Partî de senîye bi umud, teber ra zî seg nîye temsîlkarê damara millî a kurdî ome vênayîşî. Û Tirkîya de zî, yanî reya umumî, yanî kamuoyuya Tirkîya de zî îtîbar yê bi. Selhedîn çira wina kerde? Mi gore sîyasî sebebî rê rê nivecîn, yanî têr nikîn. Raşta Abdullah Öcalan her kes normal vênen, pawe bi. Çimkî ser o munaqaşa est, belge estî, wexto Ankara ra dest pê kerd heta ewro, çi vato, alaqeyî û îstîxbarat, alaqeyî û dewlet, dewleton bînû, çi do, çi girot, inê înkar nikin, nê vano. O çend zîkzak kerd, kamca ra omo kamca, milet serê xo de, fikir, dinyayê fikir xo de nê zano, zaf xerîb nome û zaf îz hendî Selhedîn tesîr nikerd. Selhedîn moralî, psîkolojî şarê ma ser o zaf xirab yo tesîr kerde. Ne heq yê nê bi, ne yê heq kerd, şexsîyet yê rê hol bi û ne zî şarê ma rê. Yanî îdeolojîk yo çî tete çin o. Çîyo ke Abdullah Öcalan von, eynî çîyan bi ziwano hîna akerde, eşkera, somut vano. Û Abdullah Öcalan çîyo ke nivato zî, yanî kamê ma, nasnameyê ma Tirkîya ya, ma 86 mîlyonî bin eskerî na dewletê, Edîne ra heta Hakkari, nê çî zaf çî giranî, zaf xirabî. De ey ra, yanî, eceba bind çi sebeb îstî? Merdim sebebo psîkolojîk vêno. Eceba psîkolojîk teslîmîyet yo, bêro tebere, senîye yo, samîmî îtîraf o, ez nivon wina wo. Eceba ser o taynî îzî nêvonî, ser o baskî û tehdît esto, tehdît virazîyo û hem hetê dewlet hem PKK û tu mecbur vacî ki na paradîgma newê ya jî na Tirkîya bê teror, terorîst Tirkîya na proje rê lazim o ma bide şarî qebulkerdiş û sere de zî tabanî DEM Partî şarê ma û girê dûn yin, çik esas hêvîr ey muhîm ê. Ey bi îqna ya jî bi zor, bi çi heta ben bêveng verdî, îqna nibin de bêveng bimonî, mecbur bid qebulkerdiş, ew dewlet rê PKK, Abdullah Öcalanî zaf yo gama muhîm a. Eceba ser o baskî û tehdît kerd? Eceba psîkolojîk zaf Selhedîn bi xwu yê? Nê, ez şexsen çîk nivon, feqet nê vatê îstî, nê senaryo vacînî, ez tinya wazen biyar ziwane. Binê wext lazim o, merdim tanî çîyo vaco. Ey ra, yanî, çîyî ez eşken va, sinî mi va, tekrar ez eşken vacî ki tesîrî yê Abdullah Öcalan ra xiraber bi. Belê, yanî Selahattîn cuwa vero zî rayna yo beyanat hund kerd vila, yo mudet cuwa ver, o wext uca de zî vatyen, Tirkîye ewro pê dewletê heme kurdan a. Yanî ço kurd ewro pê nişkeno verba Tirkîye vecîyo. Yanî no zî zaf zaf xirab yo çî bo. Yanî yo kurd wina yo çî vaco, yanî merdim nişkeno, ma vaj şirove bikero. Şirove Selahaddîn rê lazim nîyo. Selahaddîn apo ma şirove beno, ama Selahaddîn şirove nêbeno. Apo musaîtî bi şirove. Ti çinê Selahaddîn şirove bikirî yanî. Belê. Mesele ya, eya noqta da yanî. Belê. Ama yo, Kek Selîm, ez çîyê vaja to rê waze destek bo. Nika verdine hîrê serrî Erdoğanî qisênda ci estbî. Ma tirkî vajê. Vatibi, Edirne'deki, İmralı'dakine hesap verecek. Winî vatibi. Nika qandê cîya ney çî mîyan de zek to va, tîya de yanî bir şekilde îkna bîyo ama yanî ana qisa Erdoğanî zî veng nîya, yanî merdimê do Cumhurbaşkanı heme çî zî dest o. Îstîxbarat, heme çî. Nika mesela Selahattin tenya nîyo, yanî tebera malbatên ci esta, şenê êna ser o jî hebê tesîr bikerê. Fina no jî esto, nê rojî mesela hebê, mesela nê roşinbîrê, hunermendê kurda de, yanî nê rewşê newî de hebê rexne kerdê. Öcalan, îşte DEM Partisi rexne kerdê. Înan ser o jî tayî emin esto. Yanî ze lîste mîste jî amey viraşte. Yanî tîya de, yanî tenya zege êgê teberê nê îşî nê, êgê mîyandê xwu jî, yanî pê tehdît kerden sankî esto, yanî no îhtîmal jî esto. Kes tabî nika ra nêşeno çîyê vajo. Ama ewna ke binê, yanî ze nuştê Selahattin Demirtaşî de rexneyî bol estbî, kufirî jî estbî. Yanî ez bi xwu, yanî heyfê mi ame ci, yanî va, yanî jew, yanî lîder o, önder o, wina însanan de bawerîya ci esta, dinya de, cinîyan de, tirkan de, heme ca de ze îtîbarê ci esto. Qe qisey nêkerdê se daha rind bîya. Qisey nêkerdê daha rind bîya. Qet nêbi Selahattin fîzîken, hereket xwu sempatîk bi, yanî o heta bîle ferqî bi. Yanî xo sinî Ya namê ci Selahattin o. Yanî mesela Selahattin kurdî yo. Yanî pîyê ci namê ci lacên do xo kerdo Nureddin, jû kerdo Selahattin. Yanî pîyê ci jî bîle kurdîyetê ser ra namê nêna dawo pa yanî sifte ra. Nê qeçkînda xo ra nê tekoşînî mîyan de. Yanî mi rê ge ez vana hewna berey nîyo yanî şeno fina yanî xo emin bikero, çaq bikero. Hewna, Feyzî, deza Feyzî, binê zuar, na saet ra pê Selahaddînî zîqsaqî estî. Yo giron, yanî şima vîr va, ez sîyaset ca verden. Peşmon be agêra. No mektubîya pê zî otur yo xeber vicî ama zaf vila nêbî. Ben bırakıyorum artık tam. Yanî Selahaddîn çî zîqzaquna yeno keno. Yanî uzur xo biwazo zî ca nivênen. Yanî çik, yanî çî mileti de, serê mileti de yo çîyo ge darbe werde, zerrê milet û qelb mileti de tamîrkerdişî zuar o, îdeolojîk tamîr beno, ama bawerê tamîr bîyayîşî zuar. Çimû xo ra dîna milet bi çimû xo ra Ez dana zor o, ez vana înka, yanî înşallah, yanî fina jî çarên do ci gerek bivîno. Yanî nê rexneyanê însana gerek bigîro dîqet. Zirarê ci jî esto tabî. Yanî ney Spas, ez vana ma na tema biqedine. Ma na tema girêde. Spas. Yanî esas, yanî mi sere de va, 29 Hezîran, yanî 1925 de Şêx Seîd û embazê 47 embazê, 48 embazê Diyarbekir de amê dardkerden. Emser seserra dardkerdene înan a. Gereka yanî Kurd no dereq de zaf çalakîyanî, komxebatanî, konferansanî, semînaranî virazî û dewlet ra cayê mezelanê înan, yanî dewlet ra biwazî kî cayê mezelanê înan eşkera bikero. Û tam, yanî hanc ma çi heyf ke yenî PKK û Ocalan, û tam Ocalan no çî de, yanî Şêx Seîd, heqaret keno Şêx Seîd, yanî vano mehkema de hakim ra vato ma gereka pîya vare sara bibarnayne û malbat kê Şêx Seîd, kê Barzanîyan, Qadir Muhammed, Seyîd Riza hemen, hemyan sey Judenrat, yanî nîşan dano. Yanî no derheqê ehemîyetê Şêx Seîd, hereketê Şêx Seîd û no şiroveyê, no vînayîşê Ocalan de ti se vanê kek Feyzî? Ya, nika, yanî na serra 100 serrî ya, yanî verdê ney 100 serrî, yanî Şêx Seîd ze xoverdayîşê ci estbi. Xoverdayîşê Şêx Seîdî kurdî bi. Yanî winî rêxistina ci jî estbî, peynîya ci. Yanî nê Cibranî Xelîl estbi. Nê zeg serekê hereketê azadî bî. Yanî teorîyê îna estbî, ze yönetimê ci, ze polîtbüroyê ci estbî. Mesele zî zaten emin hazirtîya ci estbî. Yanî na Şêx Seîd zî Cibranlî tepişîya, îdam bi, da mecbur mend, yanî kewt mildê Şêx Seîdî. Şêx Seîdî zî wayîr vijya yanî ci rê. Dewam jî ke, ama yanî eminê ci zî, eminê zaten sebebê ci, sedemê ci zî estê. Nika bingeha 21î de ze otonomîyê Kurda gerek bidayê. Lozan bi tepîya se, emin bingehê o hewa da bingehê do newe ard. Uca de Kurdî înkar kerdî. Va Kurdî emin yê. Nika tîya de zege eminê ola ra ze xoverdayîşê ci, xoverdayîş, sedemê do ci estbi ke sedemê ney zî kurdîyetî bî. Nika ma gama verîn va yanî Abdullah Ocalan îdam ze biryarê dardekerden de ya. Dardekerden wexto bi mahkema se 29 Hezîran de ze biryarê dardekerenê o ê demî de yasayanê Tirkîye de ceza îdamî estbi. Yanî ci Ocalanî rê îdam 29 Hezîranî da. 29 Hezîranî qandê çiya muhîm o? 29 Hezîran zî Şêx Seîd û embazê ci zî darda kerd. Yanî dewlet tîya de hafizayê xwu vano ke yanî bew, yanî ze ferqê to û Şêx Seîdî çinî yo. Ferqê to û Seyîd Rizayî çinî yo yanî. Ê jî qandê kurdîyetê emin bî, kam qandê kurdîyetê wina xo ver bido se, îşte ez cezayê ey dana. Ê cezayê ci eynî roj de dano yanî. No jî emin o yanî, tarîhsel hafizayê xo Kurda rê musneno yanî, Kurda rê tehdît dano. Ya gerek ney fam bikerê. Nika Ocalan uca de vano, jewî herhalde Murat Bardakçı, eslê ci tarîxçî jî nîyo yanî, çîyên do zûrkera tim tim vano. Magazîn. Magazîn, yanî mesela Şêx Seîd çîyên do winî jî nêvato. Mi bol, mi ney ser o ze nuşteyên do mi jî estbi. Mi ebe cigerîyayîş ke, mi wina ki a qisên da winî jî nêvata yanî. Nika vajo jî, nika merdim îdam bîyo yanî, nika cenazeyê ci jî orte de çinî yo yanî. Yanî nika gerek, hurmetê ci gerek bibo. Ey uca de ebe şexsîyetanê Kurda rê nê Yahudîyê wexto ke berdê qatlîama ya, ze kiştê. Ê Yahudîyê Judenratî estê. Yanî nê Yahudî, nê Judenratî eminî nîyê. Yanî winî ze Yahudîyê ke serbestî nîyê. Yanî ê jî tepişte yê yanî. Ê ze tutuklî yê. Ê jî tutuklî yê. Hepsan de çîyo winî beno yanî mesela. Ti kewnê hepis mesela emin jî bîyo, PKKyî jî kewtê hepis, hebê PKKyî çîyê mesela, îdare koğuş, îdare koğuş ey. Îdareya îşbirlîğî jî kenê yanî, nê winayînî heme ca de estê yanî. Yanî no tîya de hepsan de beno, no Judenrat hepsan de beno, tevera nêbeno yanî, mumkun nîyo yanî. Ju Yahudîyo ke eger ze xoser bo se, ze özgür bo se, yanî nêşeno Judenratê nêkeno yanî ha. Nika ê ki uca de Judenratê kerdê, vatê ki ma ma se kerê, belkî zî ma rê loqmeyê nan bido, belkî ma serbest veradê. Bado ê jî kiştê zaten yanî. Zek yeno va êna rê ze paye nêda, ê jî kiştê yanî, zek emin kerdê. Yanî mesela nika no benzetmeyê eminî bol çîyêndo emin nîyo, çîyêndo raşt nîyo yanî. Nêna mesela nika vano ki nê mesela aîleyê Şêx Seîdî, ez zek zana aîleyê Şêx Seîdî hewna, yanî PKK mîyan zî estê yanî mesela. Yanî emin benê mesela, rehmetlî o Hak-Par emin ke rona nameyê çi, çi bi? Abdülmelik Fırat. Mesela Abdülmelik Fırat mesela, o zî dönemê de kerdê emin bi serokê DEM-Par. Gerek winî bibîyayê yanî. Yanî nika mesela kurdî sirf şî AK Partî de girweyenê. Yanî uca de xo rê ca gînê se nê, ma nêşenê îna rê vajê nê xayînî yê, nê qorucî yê, nê Judenratî yê. Yanî nika Kurdîstan zî sinifî estê yanî. Yanî sinifê zengînî zî estê, feqîrî zî estê. No heme ca de beno yanî. Nika mesela her kes zey pêya nîyo ki. Tîya de êna rê mi rê yanî emenan de ci rê emine neqê ke Seyîd Rizayî rê zî. Mesela mi pers ke, cigêrnayîş ke, mesela malbatê Şêx Eminî, Seyîd Rizayî, yanî hetanî nika qe CHP ra zî milletvekilî nêbîyê yanî. Yanî emin nêbîyê. Pêro ê zî nika mesela belediye başkanî emina esto. Ê DEM Partîsî de tim û tim cayê xo gînê. Malbata ci zî bol vila bîya teverdê Tirkîye de. Yanî tîya de mi rê gi emin o, ez êna zî vîr ana, yanî zek hurmetê emin kena. Yanî êna zî qandê kurdîyetî, qandê kurda nêna têkoşîna xo daya. Nê hurmet, bê hurmetî nê çî heq nêkenê yanî. Yanî nika tabî kî Ocalan şeno vaco, mi tîya de heqaretey nêkerdo, mi xo rê benzetme keno, kerdo. Şeno winî zî vaco. Ama mi rê gi tîya zî emin de ze gelemperîyê kurda de, ze eminê de çîyêndo rexney bol bî yanî nê durumî de. Kes gerek yanî tarîx de xo rê, dîrok de xo rê yanî wayîr bijîyo. Yanî ege ti vanê ez zî kurd a, ez zî no, wexto mesela nê qisey kenê se, vanê na mesela 100 serra, 150 serra dewam kena. 150 ser kamî dewam kerdo? Yanî Şêx Seîda dewam kerdo, Seyîd Rizaya dewam kerdo, Qasimloya dewam kerdo. Ama ma nika mesela vanê, ma qalê Îranî kenê. Mesela vanê Îran rind o. Îran kotî rind o? Mesela min Qazî Muhammedî qisênda ci esta, vato Îran eger şima rê engemîn dano se, engemîn dano se, vano bizanêk mîyan de ci jehr esto. Yanî Faysal Dağlî a rojê programê Îsmet Sîvereklî de va ke Pehlewî qehwesî yanî. Mesela kurda veyn dano, ci rê vano meymanê ma o, ci rê qehwe îkram kenê, qehwê ci mîyan de jehr vijyeno. Yanî seyan destana lîderê kurda wina ameye kiştiş. Belê, belê. Ferzende Beg, ê bînî pêro, wina Îranî zî mesela qe sabiqan do ci, yanî jewî rind nîyo ki. Ti senî yanî ci kurdî rê vanê şo, a ewro hîrê tenê kurdî îdam kerdê. Belê. Yanî ewro. Hîrê kurdî ewro îdam kerdê, yanî darda kerdê. Tîya ti ro senî vajê? Yanî Îran şirê kişta Îranî tepşê. No doğru nîyo, no raşt nîyo yanî, no tutumendo doğru nîyo. Yanî zek vanê yanî netewî nîyo yanî ha. Kes jewo netewî bo se, o do sifte netewîyetî senî belî bena kurdîyetî? Yanî ti ro dişmenanê xo weş bisirasnê. Ti dişmenanê xo ti ro weş bisirasnê ki ti ro qarşîyê êna yekîtîya xo, yewbîyayena xo ti ro virazê yanî. Yanî yewbîyayen zî emin o, mesela tarîhî rê zî durustçe, emin, bi raştê, bi heqîqetê ya gerek ti biwinê. Nika mesela kurda ser o asîmîlasyon do gird esto, ziwanê ci yo zî emin beno. Ti gerek yanî tîya de ziwandê xo ser o zî bol wayîr bijîyê. Erdê xo rê zî wayîr bijîyê, ti dîroka xwu rê jî gerek wayîr vijê. Qandê ci ya ez verdê ney serrî nê şehîd kewtî, Şêx Seîd û embazê ci, ez êna vîr ana, yanî êna rê bi hurmetê rêzdarî ci rê musnena. Na daka de ez wina vaja, qisa xwu biqedînî. Belê, yanî spas kena tu tay çî, yanî muhîm vay kurdewerî, kurdparêzî, yanî xwu welat miletparêzî de, an jî nîjadparêzî de îlmî zî vanê, yanî yew, ma vaj îdeolojîya ke her çî ra ver menfaatî miletê xwu pawena. Yanî welatparêzî wina yena tarîf kerden. Yan jî nîjad, yanî miletparêzî, neteweparêzî wina yena tarîf kerden. Yanî her çî ra ver menfaatê miletê xwu bifikiro. Menfaatê miletê xwu bigiro her çî ver. Menfaatê welatê xwu bigiro her çî ver. Na kurdan de yanî binê kema çi heyf ke na noqta zaf zaf, yanî muhîm a, zaf ehemîyet dana na noqta. Kek Selîm, ti persanî, do derheqê ti wazenî se va? Ez zaf kilm vacî, yanî min bi munasebetî seserreya hereketî 1925 ê Şêx Seîd Efendî, belkî ma yo program virazî, hinî îsabet beno. Bi no munasebeta ez heyvêr wazena nê hîrê çîyan vacî. Yew, heqê tu kesî çin yo ke, tu kesî, ne tena Abdullah Öcalan, tu kesî çin yo ke û bi taybet zî Abdullah Öcalan, Abdullah Öcalan o ku vano, wexto tepşîya, hama çimî akerd nike teyara de, va annem Türktür, bana fırsat verilirse devlete hizmet etmeye hazırım. Heq kesî çin yo ama bi taybet heq Abdullah Öcalan çin yo ke şehîdanî Kurd û Kurdistanî, qehremanî millî, tarîxî ê Kurd û Kurdistanî, miletperweranî, ziwanzanî, roşnavîrî ku ked û ey xwu daya, sey Bedîrxanîyan nînan. Kesêna ke na rayîr Kurd û Kurdistanê de, Şêx Ubeydullah Barzanî ra biger, heta ewro canê xwu fîda kerdo, şehîd kotî, nîner heqaret bikir. Yo milet tamam pê ziwanê xwu esta, esas ama pê tarîxê xwu esta, pê qehremananê xwu yê millîya esta, pê serokanê xwu yê millîya esta. Ti wajî yo heqaret bikirî, eya milet xwu ra qebul niken û heqaret in ercîyayayênî millî yo milet bikirî, nê ra xirab, nê ra bê zulm yo çîk ez şexsen nivênen û ez bi şîdet nê çîya îade keni. Heq kesî çin yo. Bi lîsano munasîb a merdim vono. Lîsano munasîb nîya, merdim eşken çîya giran vacî. Ey diyine, reyna zî ez wazena veng bidî kî Kurd ma yê roşnevîrî, Kurd ma yê zanayê, Kurd ma yê niştoxî, akademîsyen û bêguman siyasetmedar û partî ma bêveng nivindîr. Maalesef no war de bê yew di venga ê partîyan û çend roşnavîranê kurdan kesî vengê xwu niveto. Eger yeno şima vîrê, Ümit Özdağ û çend merdiman bîno warişt wi Say dir heqaret kerd. Serekê Türkiye Komünist Partisi yê Diyarbekir warişt wi heqaret sê Abdullah Öcalanî zî nêbi. Yo tayl çî vay milet warişt wi seg îsyan bikiro. Heta Huda Par jî tede. Yanî no reaksîyon mi nîdê kurdan de. Eyb o, şerm o. Raşta zî eyb û şerm o. Yanî ti bêveng bimanî, No deme de sega nêt, sega yen vatiş sukut îqrar ra yen. Çîyo yen vatiş kurdan rê, miletê kurdî, ziwan kurdo û serokan kurdan, eger ti bêveng bimonî, bê helwest, bê tawir biman, seg nê sukut îqrar ra yen, ti qebul kenî. Ey hîrin, yanî ez wazena ke raşta heme şehîdû ma reyna nome bikir. Seyîd Abdulqadir û laj yî ra biger, bavê Tujo ra biger, Xazî Muhammed û ambazon yîn ra biger, 46 id Mehabad Cumhuriyet Kurdistan de, Şêx Saîd, Seyîd Riza, Elî Şer, Mela Mustafa Barzanî û heta îro û heta peşmergeyê Kurdistan de, gerîlayê Kurdistan de şehîd bî, seba rarê Kurdistanî yên, bi hurmet yad bikirî û heq kesî çin yo. Na noxta heme çî ra muhîm a mi gore. Ti gi warî nê degeron xwu, ercayon xwu nêvicî, hunzar guron warzo teorî virazi, warzo stratejî û taktîkon virazi, zaf yo qîmet yin çin yo. Zaf teşekur ken. Rica kena, zaf zaf spas kena. Mi no bername de çend ray, yanî pers kerd, Abdullah Öcalan o cesaret kam ra geno? Yanî dîyax o bername verîn de va, Abdullah Öcalan û PKK no cesaret bêvengê kurdan ra, bêhelwestê kurdan ra yenî helbette. Yanî tena no nê, yanî hem perspektîf de, hem ew qiseykerdiş xwu yo Pervîn Buldanê înan yê 21 Nîsan de tarîhê Kurdistan ser o zaf çîyanê xeletan vano. Yanî o çîko objektîf xeletî, yanî çîyo ku nêbî vanî. No zî helbet semedê ko cemaat ma bêveng o, yanî rehat rehat her çî vano, no 20-30 serr o, belkî 40 serr o, çi heyf ke Bakurê Kurdistan de, yanî cemaat verba, yanî Öcalan bêveng o, Öcalan eşkeno her çî vajo. Yanî wina yo çî bîyo, yanî çi heyf ke. Ancî vano, yanî zaf rehat vano, îşte Seyîd Riza û Şêx Seîd şî îşte Atatürk de qal kerdo. Atatürk ra çî pawito. Halbukî nê Seyîd Riza şîyo Atatürk het, nê Şêx Seîd tu alaqayê yo Kemalîstan nêbîya. Nê Mustafa Kemal, nê Kemalîstan, nê yanî Kuwayê Millîye tu alaqayê nêbîya ama seko bîyo, yanî wina çîyon vano. Tabî çi heyf ke, yanî tayê însan zî bawer kenî ke raşta şankî Şêx Seîd şo Mustafa Kemal dîyo, Mustafa Kemal ra çî waşto. Belê, ez rayna ma hêdî hêdî amê penî bernameyî, yew saet û nîm vîyert. Kek Feyzî wazenê qala xo ya peyên vajê, ma bername qednenê. Yanî Allah şima ra razî bo yanî. Bernameyên do weş bi derg jî. Nika ma sifte qalê Îsraîlî ke. Yanî gorê mi, yanî Îsraîl û Amerîka ro Îran de ze rejîmî nêvirno. Hedefê ci estbî, jewê ci ze bandorê Îranî evê kemî kero. No mi rê sifte ra viraşto. Belê. Didin jî nukleerê ci rê jî zirarên do gird dawo piro. Yanî tîya de zeg, nika zeg hedefê xo emin kerdo. Ez rejîm falan o do virîyayîş ez vana o do nêbo, nika ez qandê emina kurda jî şena wina vaja. Nika nê mesela wexto name kenê vanê bêterorîya Tirkîye, winî vanê. Wexto bêterorî vanê se terorî kurdana ze anê pêhetek. Gerek kesî nê rê bol dîqet bikero. Gerek en sifte yanî DEM Partisi û yanî ze endamê PKK hemberê ney gerek vijîyê. Gama verîn to va, gerek ma kurdî, milyonana însanî nê, yanî nê ma vanê heqarete kenê, nêna rê ze reaksîyonê xo musnenê. Ama reaksîyonê nêna winî rêxistin nîyo yanî. Nê pêhetek nîyo. Her sare ra vengê vijêno. Gerek nê jî verê pêser yanî. Mesela partîyê kurda jî teber de DEM Partisi jî estê. Îşte nê PSK esto, Hak-Par esto, îşte PWK esto, partî, nê partî jî gerek yanî daha xo emin kerê, girseyî kerê, yanî vijê, yanî qada, zegî daha ze salona ra xo vejê. Gerek nê jî tayn soru eminê xo, mesulîyetîya xo biyarê ca. Kurdan de wina reaksîyono de gird esto. No reaksîyon eger ze örgütlü nêbo se, rêxistin nêbo se, no do, yanî o do vala, yanî veng vijîyo. Ê demî jî emin beno. Yanî kam yanî sîyasetî de, ze qada sîyasetî do, o do qisa eyro bêro vate. Yanî gerek nê bêrê pêser yanî kurdî tîya de rewşa xo belî bikirê. Rewşa ênan jî belî ya. Ze yewbîyaya kurdan a. Ey ra gerek ey ser o xo emin bikerê. Fina kes şeno wina jî vajo. Tîya de rewşenbîr, yanî dimlî vanê roşnbîrî, ew hunermendî, fina sîyasetmedarê kurda gerek vengê xo daha wina mezbût, xurt vejê. No to ma rê, şima ma rê no îmkan da emşo. Berxudar bê. Ez şima rê silamanê xo rişena, temaşekerdoxanê xo rê jî sebrê ênan vero hurmet musnena. Şanê şima pêrna weş bo. Spas kena kek Feyzî, yanî nê qalê to yê peyîn raşt a, yanî zaf qalê ercîyayê, yanî ma wazenî ke roştbîrî ma veng bidî, yanî sinifa sîyaset rexne bikî û sinifa sîyaset ra çîyan biwazî, zor bidî sinifa sîyaset ku xo, yanî tay çîyan bikiro, mevindiro. Yanî xo het de kê xo de romenîşo, an zî bêveng memo, atil nêbo. Kek Selîm, kerem ke qala xo ya peyên vaje, ma qedinê. Na, çîko ez vajî çin yo, ez tekrar ken, çîko kek Feyzî von tekrar ken û serdi van wazena vajî gî. Na rewş de, na proses de, ey gi xetî PKK û DEM Partî de nî, tebirî nî xeta millî de, wa xo organîze bikir, organîze bikir, organîze bikir. Rêxistinî, rêxistin, rêxistin. Uca ra pê îtîfaq, rayîr ino, teber ra vindertiş, teber ra vindertiş û ehkam birnayîş, stratejî, taktîk tespîtkerdiş raşt nîyo. Heq, yanî zaf yo luksis çin yo, ma teber ra bimanî, ma teref xo belî kî û bîye rêxistinbîyayîşî yo milet, yo şar, yo komel xelas nêbîyo. Û îro zî eynî çî yo. Û ez çarpel medyar û şima wirdîn rê zî zaf selam kena, temaşakerdoxan rê zî selam û hurmetê xo vana. Teşekkür kena. Çiman ser o. Çiman ser o. Temaşakerdoxê erciyayê ma reyna amê peynî bernameyî Panorama. Ez sê her wext embazanê teknîk rê, taybetî Newroz rê spas kena. Her di embazanê erciyayê kek Selîm Uzun û Feyzî Çelîk rê zaf zaf spas kena. Şima temaşekerdoxan rê spas kena û embazanê ke bi komenteranê xo paşt da ma spas kena. Bimanên weşîye de heta bername bîn.